si dem kemuliaan, nusur ia ku doni enda tubuh i karang asuh-asuhen, menderita bagi nina Yesus, "Serigala saja lit lubangna, perik i awang-awang lit asarna, tapi Aku, Anak Manusia, ingan ngamparken takalKu e saja pe la lit." Jadi reh ia ku doni enda, ndalani erbage-bage kesusahen, kiniseran, seh ku perpatena pe, la bagi perpate kalak si nterem. Guna kai kerina e? Gelah jore geluhta. Amin. Mpejore kita kerina. Em Natal, gelah jore. Gundari si diberu. "Selamat hari Natal," ningku kari, kerina kam si diberu katakan, "Haleluya, enggo menang," nindu. Amin, si diberu. Ya. Selamat hari Natal. Nah, berat denga adi bagenda, kan aku menahan, ya. Kurang denga, kurang. Ya, kerina si diberu katakan, ya. Kau siap? Selamat hari Natal. Nah, em Natal. Kai kin Natal e? Lahir, tubuh. Kam pernanden pasti tehndu. Adi tubuh gencang, menahan. Ngono bage? Sedekah enda akapndu siwah bulan ku japa pe baba. La ka banci ampar-amparken. Jujur saja, berat nge. Memang bage? Cukup berat. Tapi bage, nina tubuh, menahan. Natal e enggo menahan man Yesus. Bagi nina Yesus, "Mari, o kam si latih dingen beraten, Kubereken man bandu ingan pengadi-ngadin, menahan Kuban man bandu," nina Yesus. Em Natal, em Yesus reh ku doni enda, gelah menahan siakap. Puji Tuhan. Iya. Mari kupeseh kata Dibata jadi pesan Natal. Kogeken ayat firman Tuhan. Aku enggo tandaindu aku, mergaku Surbakti. Mergaku Surbakti bebere Brahmana. Jadi aku kalak Karo ngaku, ya. Aku pelayanan i Kuta Perteguhan. Enggo erjabu, jadi pendaftaran enggo tutup. Ibereken Tuhan milik pusaka, dua anak i tengah-tengah rumah tangga. Sintua diberu mejile bagi nandena, singuda dilaki ganteng bagi bapana. Haleluya. Injil Matius pasal 25. Cepat-cepat saja, labo kutimai kam kerina datndu ayat enda. Matius pasal 25 ayat 31 ku 34, kari lompat ku ayat 41. Kogeken, mari, nen Alkitabndu, apai si lit Alkitabndu. Matius 25 ayat 31 nari, "Apabila Anak Manusia datang dalam kemuliaan-Nya dan semua malaikat bersama-sama dengan Dia, maka Dia akan bersemayam di atas takhta kemuliaan-Nya. Lalu semua bangsa akan dikumpulkan di hadapan-Nya, dan Ia akan memisahkan mereka seorang daripada seorang, sama seperti gembala memisahkan domba dari kambing. Dan Ia akan menempatkan domba-domba di sebelah kanan-Nya dan kambing-kambing di sebelah kiri-Nya. Dan Raja itu akan berkata kepada mereka yang di sebelah kanan-Nya, 'Mari, hai kamu yang diberkati oleh Bapa-Ku, terimalah kerajaan yang telah disediakan bagimu sejak dunia dijadikan.'" Ayat 41. Dan Ia akan berkata juga kepada mereka yang di sebelah kiri-Nya, "Enyahlah dari hadapan-Ku, hai kamu orang-orang terkutuk. Enyahlah ke dalam api yang kekal, yang telah sedia untuk iblis dan malaikat-malaikatnya." Nande bapa turang senina, Natal si irayaken kita i bas berngi wari enda, e memperingati kerehen Yesus si pertama ku doni enda. Jadi Natal e kerehen Yesus si pertama. Tapi ateku i bas berngi wari enda nuriken kerna kerehen Yesus si peduaken. Adi kerna si pertama, enggo rusur si rayaken, rusur si inget, megah meriah si ban, ersikap ka kam kerinana. Iaturkenndu seragam, ersanggul ersasak kam, tari-tarian seh ku pernanden pe main rebana denga ia. Ya, tahun si reh pagi ban ka lansia, Om. Jangan dia undang. Lansia main rebana. Mberaula kari ngadi datas. Meriah si ban guna memperingati kerehen Tuhanta si pertama, si inget lalap. Tiap bulan Desember si inget kerehen Tuhan si pertama. E maka ateku i bas berngi wari enda, ban biasa kita enggo merayaken kerehenna si pertama, maka enda pesan khusus man banta kerina, kita lewat Kata Dibata mengingat Yesus Tuhanta si enggo nangkih ku sorga e, e pagi reh Ia pedua kaliken. Nterem kalak Kristen labo ingetna kerna si e. Nterem kalak Kristen labo peduli. Sengaja deba ilupakenna erkiteken kenikmaten kesenangen doni enda, la iingetna adi Tuhan ndai pagi reh pedua kaliken. Ayat-ayat enda ndai jelas tangkas ikatakenna, adi lit pagi masana, Yesus e Ia pasti reh pedua kaliken. Janah nina ndai, kerehenna si pedua kaliken e dem kemuliaan, iarapken kerina malaikat sorgawi. Janah tole nina, Ia kundul i bas tahta, janah kerina manusia si pernah nggeluh e ipepulungna i lebe-lebena. Begiken. Kerina manusia, termasuk kam ras aku, termasuk kerina anak kuta Liang Melas Datas. I je pagi kita ikut tedis i lebe-lebe Tuhan, paksa Ia reh pedua kaliken ku doni enda. Janah kerina jelma si pulung i lebe-lebe Tuhan e, sekali nari termasuk kam ras aku, kita pe pagi tedis i lebe-lebe Tuhan. Nina ndai, kerina si pulung i lebe-lebena e ibagi dua kelompok, dua terpuk, sada arah kawesna, sada arah kemuhenna. Si arah kemuhen e ibahan gelarna ndai kelompok domba. Si arah kawes Tuhan e ibahan gelarna kelompok kambing. Jadi lit kelompok domba, lit kelompok kambing. Nina ndai Tuhan man kelompok domba e, "Kamu yang diberkati oleh Bapaku." Jadi man kelompok domba ikataken, "Kam kerina kalak si ipasu-pasu Bapangku." Janah nina ndai, "Alokenlah kinirajan si enggo isikapken man bandu." Jadi kelompok domba e igelari kalak si ipasu-pasu Tuhan, janah ia ngaloken kinirajan Dibata. Kesenangen seh rasa lalap. Tapi nina man kelompok si arah kawes, kelompok kambing, "Hei orang-orang terkutuk, hei kalak-kalak si isumpahi Dibata." Jadi si arah kawes ndai, kelompok kambing ndai, kalak-kalak terkutuk. Janah kai si alokenna? Nina ndai, ibenterken ia, itamaken ia kerina ku bas api si la nimpet-nimpet, em neraka si isikapken guna Iblis ras pengikutna. Ku je me itamaken kelompok kambing. I bas berngi wari enda man banta kerina lewat Kata Dibata begiken, enda penting. Man banta iperhadapken dua pilihan. Kita masuk kelompok domba, ntah kelompok kambing. Begiken kerina kam kalak Kristen si megiken soraku enda, la perduli gereja kai pe kam, enda kebenaren. Kita iperhadapken ku bas dua pilihan, dua model kekristenan. Kita enda golongan domba ntah golongan kambing. Kita enda Kristen domba ntah Kristen kambing. Kusungkun kam, kam menurut iman kinitekenndu, Kam kelompok domba ntah kelompok kambing? Halo, je denga kam e? Kam kelompok domba ntah kelompok kambing? Sungkun sebelahndu e. Cuba sungkun dage ia. Ula nindu kam domba ntah kambing, ula bage. Bage rubat ka kam. Kira-kira sungkun ia, kam Kristen domba ntah Kristen kambing, teman, ningen. Cuba sungkun dage. Hah? Alo, sungkun ia. Hah? Gua nina? Sungkunndu pe langa. Kita kerina, kam kerina si pulung, si kundul teruh, kam Kristen domba ntah Kristen kambing? Si ngatakensa, "Aku Kristen domba," angkat tanndu, haleluya, ningen. Si ngatakensa, "Aku Kristen kambing," angkat dage tanndu. Berarti kerina kam mengaku Kristen domba. Amin. Kerina Kristen domba. Amin. Mari siperiksa. Payo dage kam Kristen domba, uga kin Kristen domba e? Nande bapa turang senina, domba ras kambing e beti. Beda tipis. Sebab adi sinen bentukna antara domba ras kambing, e mirip kal bentuk fisikna, dagingna. E labo ndondo ise. Sorana nindu, kambing ras domba, bicara arah Pudiah lit kambing ras domba, lit jah sekalak suruk nipaksa, tipak domba, pek, gua sorana. Domba gua sorana. Bek, nina bage. Adi tipak ka kambing, gua sorana. Ege me tandaindu domba. Melo lit jenda kalak Papua. Adi Papua la lit domba, babi melala. E maka banci lo tandaina domba, babi tehna. Tapi melo mungkin ikutken kalak Papua bagi Yesus. "Akulah gembala yang baik, kamu domba-dombaku," nina. Mela mungkin sambari. "Aku gembala yang baik, kamu babi-babiku," nina. Mela cocok. La cocok. Domba ras kambing e mirip, nanam dagingna pe seri. Aku enggo pernah kupan daging domba datas pesawat menuju ke Yerusalem, ya, Israel. Tawarkenna das pesawat, pilih daging unta, daging sapi, daging domba, nina. Bengkauna man datas. Ban langa pernah, cubaken daging domba teku. Mirip ras daging kambing, la terbedaken. Jadi, kambing ras domba e memang beti, beda tipis. Mirip-mirip, seri, tapi situhuna nande bapa turang senina, kambing ras domba e beda. E maka, kambing ras domba la banci kawin silang. La kin banci. Menurut ahli biologi, la banci kawin silangken kambing ras domba, sebab memang berbeda jenisna, turunen selna berbeda. Janah e gambaren kekristenan. Kristen domba la banci sekaligus jadi Kristen kambing. Kristen domba e Kristen rohani, Kristen kambing e Kristen duniawi. Adi kam Kristen domba, la banci sekaligus kam jadi Kristen kambing. Adi kam Kristen rohani, la banci rangkapndu jadi Kristen duniawi. Cuba buka Alkitabndu i bas Galatia pasal 5 ayat 17. Kuogeken. Galatia pasal 5 ayat 17. Nina bagenda. Sebab keinginan daging berlawanan dengan keinginan roh, dan keinginan roh berlawanan dengan keinginan daging, karena keduanya bertentangan. Adi memang kam Kristen domba, Kristen yang rohani, maka la banci jadi Kristen duniawi sekaligus Kristen kambing. Janah nina nde firman Tuhan, adi merincuh kam jadi Kristen domba, nindu ndai, kam Kristen domba. Nina Kristen domba e harus hidup menurut Roh. Kristen domba tidak bisa, tidak boleh, la banci hidup. hidup menurut daging. Jadi Kristen domba e, ia harus ngikutken kai nina Tuhan, kai nina Roh Kudus. Ia la banci ngikutken kai nina dagingna. Adi Kristen domba e harus beluh nimbak peraten dagingna, ngikutken kai nina Tuhan. Kai kin bedana kambing ras domba? Gelah kita erlajar, sebab enda kekristenan e. E jenis kalak Kristen. Domba, ia makhluk sosial, seri ras manusia situhuna. Amin gia akhir zaman enda, jiwa sosial manusia merosot kal. Aplikasi media sosial seh buena. Entah Facebook lah, Instagram lah, WhatsApp lah, kai deba TikTok, kai deba kerina, Twitter, seh buena aplikasi media sosial. Tapi ndendu min jiwa sosial masyarakat gundari enggo merosot kal. Banci si ala-alan ia la ngerana. Sibuk arah, sibuk arenda, mecek-mecek arah, mecek-mecek arenda, tawa si sada arah, tawa si sada arenda. Ras ia je, sada mejana, empat lima kalak, la cakap-cakap, si nehenen pe lang, tungkuk kerina. Jiwa sosial manusia e merosot. Tapi situhuna kita enda makhluk sosial. Ertina bagenda, aku la banci nggeluh adi la lit ka, harus erteman. E maka nina pe Tuhan, kenca jadikenna Adam, nina Tuhan, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja." La mehuli adi manusia e si sada-si sada ia, harus lit temanna. Domba ia makhluk sosial, amin gia labo lit media sosialna. E maka domba biasa ia nggeluh nterem, rame-rame, bergerombol. Domba e suka hidup bersama. Domba e suka berkumpul. Domba e suka bersekutu. Nggit pulung-pulung, ijagana hubungenna ras si deban, terutama adi ia merasa lit bahaya, maka pulung ia kerina. Adi gejapna lit bahaya, pulung ia kerina. E domba. Kristen domba pe bagem situhuna. Kristen domba e suka berkumpul. Kristen domba e suka bersekutu. Kristen domba e suka berkumpul bersama. Meriah akapna pulung. Meriah akapna ngikutken perpulungen. Begiken nande bapa turang senina, adi kam memang Kristen domba, maka kam senang bersekutu, senang berkumpul bersama, senang beribadah. Em Kristen domba. Ja Kristen domba ndai? Angkat tanndu, haleluya ningen tole dage. Kristen domba suka beribadah. E maka Kristen domba. Kam senang beribadah? Hah? Piga kali seminggu kam beribadah? Sekali. Halo, Kristen domba ndai. Piga kali sebulan kam beribadah? Piga kali setahun kam beribadah? Kristen domba senang beribadah. Penting kin ibadah e man bandu? La kueteh arah LMD enda. Adi arah kami ah mekatep kal, perpulungen rumah sebelah ne pe lo ia reh. Perpulungen jabu-jabu, rumah sebelah ne la ia reh. Adi jenda, ya aku salut wilayah Singalor Lau enda. Ndai ban perjalanan jauh, kuta kami Perteguh nari ku jenda, Kuta Bangun nari ku datas pe seh jenda 2,5 jam. Cerita-cerita. Wilayah Singalor Lau enda semangat kerina jelma. Ya, semangat, semangat. Adi arah kami enggo kurang semangatna. Ndeher kin pe lau ia semangat, ape ka bagenda kap dudohna. Gundari kusungkun kam Kristen Domba ndai, asa kai pentingna ibadah e man bandu nande bapa turang senina? Penting kin ibadah e? Begiken, ula sepelekenndu ibadah. Nina kata Dibata, ibadah e seh kal buena manfaatna. Labo man pertendinta ngenca manfaat kegunaan ibadah. Labo man kerohanianta ngenca, tapi menurut kata Dibata, bermanfaat man jasmani, daging kulanta pe. Nina Alkitab, ibadah itu punya kuasa. Ibadah itu mengandung janji. Ibadah e situhuna erbahansa kita reh sehatna. Menurut survei penelitian, sehaten jelma si rajin beribadah asangken si la beribadah. Ngendumin bas ibadah, bas kalenda saja, piga kali kam tersenyum ndai? Piga kali kam cirem? Piga kali kam tawa ndai enggo? Tangtang ibadah seh asa genduari. Hah? La kam sadar, kam cirem tawa e, e erbahansa kam sehat. Ula biasakenndu berjut. Ya, ringut. Ertuana kam mis. Umurndu 45, ayondu 54. Iya. Kebiasaan ringut, berjut. Tapi nendo min si rajin ibadah, paling tidak nendo min bas ibadah-ibadah e. Mari Bapak Ibu Saudara, kasih senyum kiri kanan, sambil salam ucapkan, "Tuhan baik bagi kita." Senyum kam. Si la biasa senyum pe, ipaksa senyum. Nina sebelahna, "Senyummu adalah birawanku," nina. La biasa senyum, rempet senyum, ngeri ka kin. Tapi paling tidak, dungna terbiasa senyum. Senyum e senam wajah. Adi kota besar, ngurus ayo enda saja pe gelah gesteng ia, nggalar jutaan. Adi bas rumah ibadah, ipaksa kam senyum-senyum, e senam wajah, la perlu kam nggalar. Gesteng mis mulihi ayondu e. E maka si usur ringut rajin beribadah. Ya. Ertepuk nindu ka. Salah sada obat anti stroke gundari tepuk tangan. Melancarkan peredaran darah. E anti stroke. Tepuk tangan e. E maka adi ertepuk kam bas rumah ibadah, ula kin bandu laneng rengit pe la mate. Empet saja ngasa-ngasa megara ia, sehat, lancar peredaran darah e. Haleluya. Coba tepuk tangan kuat-kuat. Kuat saja tepuk tangan. Iya. Biasakan tepuk tangan. Kuat-kuat. Lancar peredaran darah. Untuk kesehatan, angkat tangan nindu. E me senam kita, angkat tangan. Ingatndu nai, senam, nen min senam lansia dan du angkat tangan pilit ka. Bage, lompat. Kerina e demi kesehatan kita, enggo diatur Tuhan. E maka ndauh kesehatan kalak si beribadah, asangken si la beribadah. Kristen Domba senang bersekutu. Kristen Domba angkat tangan, katakan haleluya. Katakan man sebelah, "Menggo begindu teman kita," kata pendeta ningen. Jadi ibadah e situhuna penting. Ula ban engkau ile lanai kam beribadah. Ula ban picet dahin juma lanai kam beribadah. Engkai maka la kam reh bibi, ia sangana ka ngutip cina. Kalak Karo enda, aku piga kali ku Penang. I Penang, rumah sakit si apai pe nterem kalak Karo. Tereteh arah percidurenna, arah sontilna. Ban nteremna kalak Karo i Penang, pegawai rumah sakit, piga-piga i Penang enggo tehna cakap Karo. Em ngerina. Ih, ngeri kal. Ban katepna kalak Karo ku Penang, erkai kalak Karo ku Penang. Lo gawah-gawah, ertambar. Engkeriken sen Cina, engkeriken sen Jaong. Sebab kalak Karo enda megegeh ncari, lupa jaga kesehatan. Ngasup denga keriken tenaga kesehatan guna ncari. Enggo metua keriken si hasil ncari ndai guna ngurus kesehatan pinakit. Rajin kam beribadah, pasti lebih sehat. Jasmani rohani akan lebih sehat. Penting kin ibadah e adi bage? Penting. Kusungkun kam. Si ncuba, gua kin pentingna ibadah e? Menurutndu ibadah e hak ntah kewajiban? Woi. Halo. Hak ntah kewajiban ibadah e? Adi penting ibadah e, ibadah e hak ntah kewajibanta? Si ngatakensa ibadah e hak, angkat tanndu. Ibadah e hak nindu. La lit si ngangkat tanda pe nusur kam ulih. Si ngatakensa ibadah e kewajiban, angkat tangan. Si kai pe la uangkandu, angkat tanndu. Lit kuidah ku ja pe la, non blok nin. E masalahta kalak Kristen. Nterem kalak Kristen ngatakensa ibadah itu hakku nina. Banna ka pasal 29 Undang-Undang Dasar, negara menjamin kebebasan setiap penduduk untuk beribadah, menjalankan ibadahnya menurut agama kepercayaan masing-masing. Hakku nin. Ibadah hakku, e maka tetena, ban hakna. Seri ras enda, me enggo hakku jenda. Enggo endesken Bapak Gembala enda. Hakku. Ateku je, ngasa ndigan ateku kari ngasa sekedekah ateku je. Tenang kam, Bang. Enda enggo hakku enggo endeskenna. Kupegedang terus ngasa jam 3, ateku je. E me hakku. Terus aku ngerana e, hakku. Ise pe la banci protes. Jenda pemerintahan desa, e pe la banci protes. Enda hakku. Tapi reh ka kam, dekah nari pe pendeta khotbah, kai nge sada pe nibu singet e. Taku ku rumah lebe nindu, enggo madat matandu, laus-laus sada kam, la ngata kai pe. Dungna aku je si sada ngerana e, hakndu ka. Laus-laus sada ka kam, hakndu ka. Jadi em adi hak, ateta je. Nterem kalak Kristen, ibadah e hakna akapna, e maka ate-atena. Sekalenda reh ia ku gereja. Minggu si reh lanai ka idah. Hakna kin akapna, ateku je nina. Hakku nina. Perehna ku gereja pe pas ka deba bagi cincang ku bohan. Ia ndai si melawenna reh, ia si lampasna mulih. Kalak kai kuta Kendit enda, mera la lit, Bang. Bapa, terima kasih denga, enggo seh kuta Mbelin. Bapa, ningen denga, ia enggo seh kuta Mbelin. Ia ndai si melawenna reh. Ate-atena perehna. Lit ka deba terlambat nandangi kata Dibata e. Sangana penyembahan tenang bage. Je ka ia ku bas. Ence kita dahndu biasa ngisi kursi arah pudi nari. Arah lebe, em terakhir isin. Arah pudi nari enggo isin kerina. Reh pernandena ndai, ersepatu cikal ia. Lante gereja keramik. Bage dedehna lante tuk nina. Jadi kerina kalak tenang. La lit ingan kundul arah pudi. Ku lebe lah. Tuh, tah, tuh, tah. Dengan wajah tak berdosa. Tuh, tah, tuh, tah. Ih. Enggo terlambat arah lebe ka kundul. Lit ka mbarenda perbapan arah kami aja. Biasa kundul arah gereja arah pudi. E kap, la kueteh kam jenda. Ingan kundul e tetap lalap. Me tading gelarndu nari la banjir stempel. Perdiateken pergermeten mi. Tiap minggu je nari kundul, tiap minggu je nari. E maka terteh la kam je, nan saja ku kusina. Lanai je, la reh berarti. Sebab tiap minggu je kam. Perkelbukna kursi pe enggo terteh asa kai bobotndu. Ban bobotndu e beratndu bage. E maka lit perbapan ndai arah pudi usur kundul. Gereja e meteruk kal jendelana termasuk si arah pudi. Perbapan sada ndai, la kencang bage sikap kapna si khotbah e, ape ka ndekahsa gelisah ia. Mulai nahe enggo kersak kersuk kersak. Ndekahsa kapna khotbah. Ai bancing lanai arah pintu ndarat, tingkahna arah jendela e. Sak mulih ia, la ngata cuan pe. Ih. Bicara malekat sorga ndai banci rende, nenen model-model pergerejan te kerina e, geleng kepala ia. Bicara ijinken Tuhan malekat ndai paduan suara ganti laguna, rende ia. Kau datang dan pergi sesuka hatimu. Oh, kejamnya di kau, kejamnya di kau padaku. Ate-ate nang perehna. Ku gereja atena, ku gereja. Lang atena, lang. Melaun atena reh, melaun. Mulih atena, mulih. Ih. Datang dan pergi sesuka hatimu, nina. Ege melo si tawe ka pelakune. Ula kari. Tapi em kenyataan kekristenan. Begiken, nindu ndai kam Kristen domba. Adi Kristen domba e, suka bersekutu, senang beribadah. Mulai jenda nari, adi lit bagi si kuturiken ndai, bertobat. Kataken man sebelah ndai, robah kal kita teman ni. Ula nai bage, adi lit bage potongenna. Ula latih akap pendeta-pendeta kami gembala enda susung, lanai bias geleng kepala. Ngenen model-model jemaat e, yo oh. Sada nari, sada nari. Lit denga perahmen ndai me. Sada nari. Jadi ingat, Kristen domba. Lagi Kristen domba. Haleluya. Oke. Sada nari. Kambing ras domba beda i bas nggagat. Cuba perhatikenndu. Domba la lit arah kita enda. Kambing mungkin pernah. Nah, i bas ia merumput man nggagat, kambing ras domba beda. Adi domba nggagat kin ia. Man tungkuk ia. Teruh si teruh e panna merumput nina. Nggagat. Adi kambing, cuba perhatikenndu kambing. Kudas musuhna ramina. Me kudas lalap, talkup arah, talkup datas. Beda. Adi domba tungkuk kin ia. E sikap megiken kata Dibata man pertendinta. Adi Kristen kambing dengan sombong, angkuh, dengar firman Tuhan, erpenulak. Akalna dominan. Otak e main. Ya, lo tuhu baga, lo terdalanken ibaga, mesera nge, berat nge, mis main. E kap maka japa pe terem nusur diberu asa dilaki. Jenda sat nen bine. Nene. Terem nusur diberu asa dilaki. Ya. Linde kertas, kertas, minta tolong kertas. Aku ja pe aku ibadah, ja pe ibadah, umumna terem nusur diberu asa dilaki, termasuk i bas gereja-gereja, gerejanta, ya. Ingan pelayanan, apai pe kita lagu de, kuakap rata gembala e, hamba Tuhan e, terem nusur diberu, memang e, berapa pagi sorga ndai ula terem diberu asa dilaki. Ya, tapi japa pe bage, sada ngenca pernah aku melayani, rutin melayani, e terem dilaki asangken diberu. Batalion 125 si mbisa kaban jahe. Sebab aku 7 tahun jah jadi pendeta. Jadi, kami biasa ibadah hari Kamis jam 5 karaben. Ermomo, datas nari, semua yang beragama Kristen supaya berkumpul di gereja Oikumene. Kita akan kebaktian, beribadah. Ni, momokenna, pulung bas gereja Oikumene. Terem dilaki asa diberu. Lang japa pe aku melayani, apa pe sungkun dah membantu ni. Terem nusur diberu asa dilaki. Sebab adi dilaki enda mesera. E maka ibarat em tendu segitiga. Kami si dilaki e tendu e segitiga. Adi kam lebe si diberu e, bagenda posisina nyaman. E maka enggo senang kencang kam, nyaman kam, tahan kam ndekah. Ape ketawa, meriah kam dua ge. Ai tahan kam ndekah. Adi kami si dilaki segitiga, tapi si ntelapna ku teruh bage. E maka geling ku jah, geling ku je, geling ntelap arah teruh. Geling ku jah, geling ku je. Gelisah ia, la kam na cocok. Mulih-ulih ku kamar mandi, ata solar. Lalap mulih-ulih. Ape ka di mejile kamar mandina. Agai kin e kuakap bansa kuakap nge enda ya. E maka si dilaki megiken kata Dibata pe, otak usur, otak. La kenca pas ia mesera nge. La terterima akal nia, situhuna la ban terterima akal, tidak masuk akal, labo ban masuk akal, tidak masuk di akal. E nia, labo la masuk akal, tidak masuk di akal, masukken minda du masuk nia. La kin masukkenndu, tak masuk akal, labo la masuk akal, tak masuk di akal. Masukken min pasti, asal masukken, ku bas nari. Sikap hati Kristen domba megiken kata Dibata, tungko ia. Nerima dengan hati lembut. Alokenna kata Dibata e. Merincuh kam ipasu-pasu Tuhan. Merincuh kam ipasu-pasu Tuhan. Kuncina begiken kata Dibata. Taat man firman Tuhan. Engkai maka Abraham diberkati? Ban ia taat nandangi kai nina Tuhan. Kai pe nina Tuhan man Abraham, "Iya Tuhan," lakokenna. Seh sekali paksa nina Tuhan, "Abraham, baba anakndu Isak ku deleng Moria, persembahken i ja." "Ue Tuhan," nina Abraham, mis dalankenna, padahal e seh kal beratna. 25 tahun kap ia nimai, maka lit Isak ndai, gundari enggo mbestang mbelin Isak ndai, reh ka Tuhan, "Baba ku deleng Moria, Abraham, persembahken i ja." Tapi e pe nina Abraham, "Ue Tuhan," nina, lampas erpagi-pagi, lawes ia ku deleng Moria, ipersembahkenna Isak. Merkiteken itangkap malaikat Tuhan tan Abraham ndai, maka la surung itebakna anakna ndai. Abraham taat, e merbahansa ia ipasu-pasu Tuhan. Jadi kunci hidup diberkati, belajar taat kepada firman Tuhan. Kristen domba e, sikapna megiken kata Dibata e dengan baik. Lalah enggo mulai unduk-unduk kam e. Aku la kueteh kebiasaanndu begi kata Dibata. Tapi adi ningku, terutama berngi, adi begiken kata Dibata, dahndu perpulungen jabu-jabu bage, ula pada sikapsa perkundulndu. Iya. Situhuna aku kataken e. Tapi rata-rata kita di perpulungen jabu-jabu, reh nina pemimpin pujian, "Mari sibegiken kata Dibata." Mis nge pesikapndu perkundulndu, sikap kal bandu pe. Daramindu ingan tertanda e, mis terdo kam. Mulai lipatndu tanndu, deba pipitkenna matana. Nina ka. Si la man amenen kena pe amen kena. Nggit kam ku neraka. Lanai kin je ukurndu. Maka kam pitpit temani, merenungkan nindu ka. Merenungkan gelah bengket kal ku bas nindu. Aku anak pendeta. Jadi bapaku khotbah, la peduli hari Minggu, perpulungen jabu-jabu, ndekah kal. E kap ibu gembala Kuta Gugung e, ya, pernah praktek ja, tehna. Bapa di khotbah, kami jah merenda, banci mulai perpulungen jabu-jabu jam 9, melaun kerina mulih juma nari, jam 9 mulai. Enci bapa khotbah 1 jam. E maka deba enggo ngidep-idep matana, empetna lu ia peduli. E maka pernah sekali paksa khotbah bapa bas sada kuta, Kuta Raja Payung. Perpulungen e, ibadah rumah tangga. Bagi si kuakap e, khotbah bapa ndekah kin. Lit sada perbapan bapa Karo mergana. Ia bagi si kuturiken ndai. Tiap megiken kata Dibata, pesikapna mis perkundulna. I bas berngi ndai tertindan ia ku lemari, ras sekalak bapa perbapan Ginting mergana sebelahna e, radu duana ia tertindan ku lemari. Lemari uis. Khotbah me bapa. Bapa Karo mergana si begiken khotbah enda, bagi ningku ndai, sikap kal banna perkundulna, pepinterna nahena, tertindan ia, lipatna tanna, pitpitkenna matana. Dungna tertunduh. Khotbah bapa me ta, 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 terus, tapi me lo terus ngeranai. Sekali-sekali ngadi. Nah, bapa Karo mergana ndai enggo tertunduh. Kepeken i bas ia tunduh e lit kebiasanna. Adi tunduh ia mekatep ia rende. Tapi rende la arah das, arah teruh. Berngi ah ndai, khotbah bapa, bap, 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 ngadi ia, rende bapa Karo mergana ndai. Kaka, nina, lebuhna kaka. La lit si ngaloisa. Teman sebelahna ndai Ginting mergana ndai, ai enggo tawa atena la ia pang ersorak. Mugur lemari ah ndai. Bapa Karo mergana ndai, lebuhna ndai, kaka nina, la ngaloi, dungna lebuhna gelarna, Tuti nina. Ergerningna bano, iyo, oi ermugurna lemari ah ndai. Terjadi bencana alam. E makana begiken kata Dibata e, ula sikapsa perkundulndu. Lo perlu pitpitken kal. Mitpit kam banci terus mitpit. Tunduh lawes ia. Haleluya. Selamat Hari Natal. Gojore. Iya. Enggo bias ya, memang. 11.30 lewat. Kuta kami ndauh. Nande bapa turang sina bagi kututup. Nah, kututup. Kata Dibata Alkitab e berkuasa. Luar biasa kuasana. Em firman Tuhan. Alkitab firman Tuhan e gudang kerina pasu-pasu. Kai kita perlu, e gudangna, e lumbungna. Berkat kai kam perlu? Berkat kesehatan, kesembuhan, je lit janji Tuhan. Janji kesehatan, janji kesembuhan. Berkat keberhasilan, kesuksesan, lit i je. Keberuntungan, lit i je. Nina Tuhan, engkau akan terus naik dan tidak turun. Engkau menjadi kepala dan bukan ekor. Kerina berkat lit i bas firman Tuhan. Em janji Tuhan. Tapi begiken, kata Dibata si berkuasa e, adi sinen misalna i bas kitab Kejadian, kerina alam semesta si nasa lit e ijadiken Tuhan alu firman Tuhan. Nina Alkitab Kejadian pasal 1 mulai ayat 1, 2, seterusna. Allah berfirman, "Jadilah terang," terang jadi. Allah berfirman, "Jadilah cakrawala," cakrawala jadi. Allah berfirman, "Jadilah binatang-binatang di darat," jadi. Lalu Allah berfirman, "Jadilah benda-benda penerang," jadi. Kai saja pe jadi dengan Allah berfirman. Em kuasa firman Tuhan. Jadi firman Tuhan e berkuasa, tapi begiken kuasa firman Tuhan e banci tergejap, terbukti, nyata i bas geluhta adi silakoken, adi terjeng begi saja. Ape ka carandu begi bagi Bapa Karo mergana ndai, e labo e. La lit oratna e. Lit jenda merga Surbakti. Karo-karo. Sekali paksa jumpa penginjil Cina ras penginjil Indonesia i bandara, lapangan terbang. Rembang jumpa bas kursi, labo sitandan. Tapi radu penginjil, sada Indonesia nari, sada Cina nari. Ban sada deret ia bage rembak kundul, sitandan. Nime-nime pesawat, cakap-cakap. Kepeken ih, radu penginjil. Sada Cina, sada Indonesia. Reh nina kalak Indonesia, "Ah, dari Cina ya?" "Oh iya, iya, iya. Saya dari Cina." Cedokna cerita-cerita ia. Gimana penginjilan di Cina? Gimana Kristen di Cina? Reh nina penginjil Cina. Mantap. Kekristenan di Cina mantap, haiya, nina. Luar biasa, Kristen bertumbuh, ha. Sungkunna ka balik. Indonesia gimana? Tepukna perempakna. Ah, payah. Indonesia payah. Kekristenan payah, nina penginjil Indonesia. Reh nina si Cina nina, "Jangan susah, bro," nina. Tak perlu susah. Jangan heran kalau kekristenan Indonesia beda dengan kekristenan Cina. Karena memang orangnya beda, juga tulisannya beda, Alkitabnya beda. Kalau orang Indonesia baca Alkitab dari kiri ke kanan, kiri ke kanan. Jadi tiap ngoge kata Dibata, geleng-geleng lalap, kiri kanan. Kalau orang Cina, Alkitab tulisan dari atas ke bawah, ya. Baca Alkitab, amin, amin. Orang Indonesia baca Alkitab, geleng-geleng kepala. Sungguh sebelah dua, kam kalak Cina, teh kalak Indonesia nih. Gua sikapndu begiken kata Dibata. Nande bapa turang senina begiken, kututup salu pernyataan enda. La kita sadar, ketidaktaatan kita terhadap firman Tuhan, em si jadi penyebab la sikap geluhta enda. Nina Yesus, "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semua itu akan ditambahkan kepadamu." E nina Yesus, e nina Alkitab, beluhen siakap kita, adi la kin empetken lo tuhu e ninta usur. Nina Tuhan, "Cari dulu, utamakan kerajaan Tuhan, utamakan Tuhan, nomor satukan Tuhan, maka semua akan ditambahkan kepadamu." Semua nina, kai kin si jadi kesikelen ukurndu, sura-surandu, makan, minum, pakai, tempat tinggal, fasilitas hidup, semua ditambahkan kepadamu. Em berkat, tapi beluhen siakap kita usur. La tepat siban urutenna, seharusna nomor sada, Yesus ndai siban nomor telu. Deba ntah lanai, ntah ja pe enggo ia. La tepat prioritas. Oh, bapak-bapak, begiken. Si dilaki, coba kita si dilaki. Lang kerina kap penting bas kegeluhen enda, menam-menam lanai sieteh apai si la penting. Kerina penting. Ban kerina penting lanai sieteh apai arah lebe, apai si utamana. Tapi la banci lang harus sitentuken tepat ia. Apai si pentingna, e harus arah lebe, maka jore. Maka sikap. Kita kerina si dilaki, tentu, lit baju, lit saluar. Duana penting me bage. Penting nge duana e. Baju e pe penting, saluar e pe penting. Tapi bicara sekali paksa, kerina kita si dilaki saja. Sekali paksa ituntut kita, harus pilih salah sada, nina. Sada ngenca, nina. Apai pilihndu? Saluar ntah baju? Hah? Oh, gua nindu e bapakku. La banci lang harus, la penting kap kerina, me oge. Bagem kegeluhen enda penting kerina. Saluar baju, baju saluar, penting. Bicara ituntut kita, sada ngenca banci nina. Apai pilih? Saluar ntah baju? Bicara suara e bas kesena dalan erdalan-dalan sekalak dilaki, bapa-bapa. Ersaluar ia la erbaju, si bas kede kopi ah, biasa akapna, "Ih, mokok ngiakap anak ah," tena. Ersaluar la erbaju dalan-dalan. Biasa nge, ngisah kapna, melas kapna, tena. Tapi bicara lit sekalak bapa-bapa, erbaju la ersaluar dalan-dalan bas kesena, uga ndigan e ka nge anak ah merengna. Jam 7 lewat 5. Nando min, memis beda. E kap la tepat pilihen e, kegeluhen enda pe bage. Engkai maka murde geluh kalak Kristen e? Engkai maka lit dipermalukan, la mehaga, la imuliaken, la tepat urutenna. Erbaju la ersaluar ia. Puji Tuhan. Jadi mari nande bapa turang senina, nande kupegedang kata Dibata enda. Ingat, jadilah Kristen domba. Sikap hati terhadap firman Tuhan. Tunduk. Kai nina kata Dibata, amenken, dalanken. Maka kita akan diberkati Tuhan. Aloken enda pesan Natal man banta. Ingat, sekali paksa pagi reh Tuhan ndai, pedua kaliken. E pasti. Adi reh pagi ia pedua kaliken, kerina manusia si pernah nggeluh, jadi si enggo mate pe kerina tedis i lebe-lebena. Iadili kerina. Apai si metunggung Kristen domba ngaloken kinirajan Tuhan kegeluhen si rasa lalap ndai. Kristen kambing kiri dilempar ke api kekal neraka. Persiapken kegeluhenndu, nande bapa turang senina. Ula sekedar jadi kalak Kristen. Ula sekedar Terjeng ku gereja ngenca, dalanken kai nina kata Dibata e. Em deba kunci hidup diberkati. Kerjakan, lakukan, taat, maka hidup kita pasti diubahkan Tuhan.